مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في حصتكم اليوميه اللي تجيكم من الحد للخميس من 6:30 ل 7:30 دوكا قديمه جديده مسيرجه نحكيو فيها على حاجات يهموكم يهمونا دي فوا ما يهمو حتى واحد منكم بيان كومبليس نو طون دونتين. هيا اليوم فهاد فان سومان ديبي دو ويكاند واش جبنا لكم شوفوا معنا في السومير باش تعرفوا روحوا نشوفوا احدى المهن التقليديه اللي ما نعطيولهاش القيمه تاعها باش ما نقولوش هاي تنضافر، ما نعطيوهاش القيمه اللي لازم، واللي هي اللي يخدموا العود العواد العود اللي يخدموا العود، الناس اللي تخدم العود. هذا بيان سور مع صلاح الدين الطبطوك يا شيخنا عبدات زين قديمه وداو المهنه دي صعيبه. نمشيو من جهه واحده اخرى مع هاجر تيتام نحكيو على لي كور ميتراج الجيريان كيفاش وعلاش منين وين لاحقين وين ماشي لاحقين واش كاين اسكو سا بوج بوكو او با. هاجر تيتام نفقا لو البوان في هذه الحصه هذه بيان سور وعلاش باسكو في الحصه تاعنا رايحين نحكيو على سينما مع الانفيتي تاعنا لو غران لو سول لونيك رشيد بن علال اللي جا وجاب معاه البري تاعو اللي جابوه pour son rôle dans le dernier opus تاع أنيس جعاد qui a été primé في un festival في المغرب. حبيتوا تفهموا جينجل. مرحبا بكم مرحبا أخرى سي رشيد بن علال مرحبا بك c'est un plaisir de vous recevoir merci de nous honorer de votre présence. Passage à niveau. Oui. Voilà, c'est un passage à niveau qui vous a réussi apparemment. Oui, je crois que c'est une réussite surtout du réalisateur. Parce que de toute façon, lui, il me connaît comme étant quelqu'un de l'ombre. Et il m'a mis à la lumière. C'était la deuxième expérience. N'Golo, l'âme faite face à la caméra, c'est avec Anis Jad et Merzaq Alouache. Alors, نعاودو نذكروا لي تيراس مرزاق علواش فوالا اللي راح تكون تاع وعلى بالك فيستيفال حاجه برك سامبل على لي تيراس. علاه قبلت pour une seule raison qui est une espèce de paradoxe et d'absurdité pour un comédien. Quel est Merzaq m'a convaincu qui قال لي رشيد tu sais on va pas te voir. قلت له ديك الرحمه بيان جاكسبت. اي با وي روح تلعب ما نشوفوكش ما تخافش ما تقلقش. سي رشيد بريزونتي لك لو كرونيكور لا كرونيكوس تاعنا هاجر تيتام. واش راك يا هاجر؟ سافا ميرسي لاباس مرحبا بك. الله يسلمك. صافا انا سورير دو سينما ولا دو تيلي؟ Télégénique. Voilà, d'accord. Télégénique, voilà, c'est bien, c'est sympa. Donc, cinéma, Hajar. Exactement. نعاودو نهضروا على لي كور ميتراج فيلمي نعم à l'étranger. أفلام القصيرة الجزائرية اللي كان عندها جوائز في عدة مهرجانات دولية. Et est-ce qu'on fait assez pour justement la promotion de ce genre cinématographique هنايا في الجزائر؟ Voilà. Voilà, donc dans ça, dans quelques instants. Et puis, تانيك معنا شيخنا صلاح الدين طبطوك يا اخويا. السلام عليكم مرحبا بضيف تاعنا مشي رشيد بن علال والمشاهدين الكرام تاعنا. مازلنا بقينا في مدينه الاغواط شوقي وين اليوم نشوفوا حرفه صناعه آلة العود وباقي الآلات الموسيقيه الوتريه مع حرفي للورشه. النون تاعو هو يعتبر من اوائل صانعي العود في الجزائر. هو توفى ربي يرحمه لكن الابن تاعو وحفيدو راهم يواصلوا في المهنه ديالو والحرفه ديالو. ان شاء الله في ليميسيون نشوفوا اكثر تفاصيل. صح بين قوسين برك حبيت نسقسي قالوا لي بلي جيكتاوك من كوبا يونايتد داروا كوديطا صح كاين من هذه الحكايه هذه. والله جوني معلومات انا ما على باليش. ما لا سي بون عم حفروا لك عم حفروا لك صديقي. رشيد بن علال شيف مونتور scénariste, réalisateur, et puis comédien. Accessoirement, oui. C'est un parcours un peu atypique. Hein. Non, parce que je veux vivre dignement de mon métier. Et les métiers, les تكرتهم. من الأول ما صح لي والو. J'arrive pas ni à réaliser, ni à monter, ni à écrire. Donc, هذا الميتي accessoire هذا.
باش انا راني شغل لو بيشور عنده 4 سنين نهار يرميهم واللي يجي يطلع اللي طلعت حوته مكتوبه جز المقله هذيك هي. الوغ انيس جعاد كومون سي في لا رونكونتر مع انيس جعاد؟ Non, la rencontre était déjà bien au départ, au deuxième journée cinématographique d'Alger. J'étais président de 2 jurys, du scénario et des courts-métrages. Et à un moment, Anis avait participé avec son premier film, Ismo le Hublot. Donc j'avais lu ce scénario et j'avais anticipé sur la délibération du jury en donnant le prix 15 jours avant. C'est que tellement adjibné et tout. Comme il y avait dans le jury un Marocain et une Tunisienne, donc comme j'ai un petit peu d'influence sur... Tout est une question d'influence aussi. Donc ce qui fait qu'il a eu ce prix. Et comme le prix dans le JCA, c'est-à-dire il a un avantage. C'est-à-dire que quand le prix est accordé par le JCA, le ministère de la Culture est tenu de produire le film. Et c'était l'occasion pour Anis de faire son premier film. Il a eu beaucoup de prix et tout ça, etc. Puis par la suite, un jour, Jalia, قال لي رشيد فوالا اللي نكتب في قصة. قال لي وانت هو البطل. قلت له, puisque tu es un gars que j'aime beaucoup ton travail, j'aime beaucoup c'est-à-dire tes idées, ta manière d'écrire et tout ça. قلت له إلا أنا هو باطل تاع الشريط هذا même s'il faut نخدمه لك باطل. Puisque باطل. باطل تاع الفيلم وباطل c'est pas un problème. Non, j'ai été payé. De toute façon, il faut dire une chose. Parce que pour moi, il y a un critère très important. C'est-à-dire que dans ces métiers de création et tout, s'il n'y a pas le plaisir, même il ne faut pas travailler. Ouais. À mon avis, hein. D'ailleurs, je constate qu'il y a 2 sortes de comédiens. Il y a les comédiens qui écrivent le scénario. Et il y a les comédiens qui écrivent le contrat. Oui, c'est vrai, c'est vrai. وأنا نحاول باش نقبل حاجة يلزم نقرا السيناريو، يلزم المخرج يعجبني، الفرقة التقنية تعجبني، يلزم الجو يعجبني، ويلزم الظروف تاع العمل يعجبوني، باسكو كما قلت لك سي ان بليزير تفير دي فيلم et de faire des plans. Et dans cet ordre d'idée, nous étions une équipe où le plus jeune c'était moi. الله يبارك. كانوا دايرين بيا غير الشيوخة. Mais on a bien travaillé, le tournage s'est déroulé en 7 jours. On a été contents et en même temps, ce qu'il y a de pénible dans un film, c'est le coupé-roulé. On s'est connus, on a passé du temps ensemble, on a travaillé ensemble et tout. Et on devait se séparer. C'est ça la rançon du métier, c'est-à-dire on est comme les gens du cirque. Ouais. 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 Alors, c'est éphémère. C'est des expériences éphémères. Ça fait pleurer. Oui, oui. Heureusement que ça se renouvelle de temps à autre. Temps à autre. Hein, les intermittents du spectacle qui sont intermittents par la force des choses. Donc le film Anis Jahad passage à niveau اللي شارك به في الطبعة الرابعة لمهرجان الفيلم القصير في وجدة من 7 إلى 11 أفريل واللي نلت فيه نتايا من بين لي بري اللي نلتهم هو لا ميور انتربريتاسيون ماسكولين بري دو لا ميور دايوغ سناتشو نفيريفي في لي بابي نورمالمون ام فاكساو لك فاكساو لك فاكساو لك الكارت هذه على بالي بلي ديتها معك كي جيت خارج على بالي فتها معك كي جيت خارج هذه راهم فاكساوها لك دونك سي بون الى حقاتك خلاص صاي فوالا دونك نعاود نعطيها لكم واش خاص باسكو في بعض الاحيان نعرفوا باللي الفنان تو سا على بالك الظروف صعبه باش يخدم وباش il a en retour les retombées de son travail. Donc أنا نقول لك صح قدام ربي وعبادو الوزيرة. On en a marre des AD, des diplômes, ou surtout en Algérie عندهم طبيعة سواء يهدوا لك حصيرة سواء يهدوا بوف سواء يمدوا لك بقرة جاتاي. أنا نقول لهم سبا بان مدوا حاجة أخرى باش نقابل تريسيتي الماء ويحبسوا على البقارج.
سي فري سي فري شفنا خرج دوكا كاين لا تي برا اتي سحرة دوكا Alors le court métrage Anis Djaad Passage à niveau c'est quoi نشوفوا la bande annonce تاع الفيلم ونعاودوا نرجعوا لا ريجي وانت قاعد تشوفها ظلم Passage à niveau réalisé par Anis Djaad primé في الطبعة الرابعة لمهرجان الفيلم القصير في وجدة من 7 إلى 11 أفريل اللي فات. الوغ الحكاية هذه تحكي قصة شخص عساس تاع لي باساج نيفو تاع تيران اللي عاش حياته كاع في الخدمة هذه عاش حياته في الخدمة ما دارش حياة وكي كبر في العمر الحق يحس روحه وحده سي سيت سوليتود دو لاتر هيومان دون ان ميتي سا كيما الغارديان دو فار كيما يا يو دي فيلم دون سو سونس لا اوتور دو سيت سوليتود هذه تاع لاتر هيومان اسكو في السيناريو واش عجبك عجبتك واش عجبك في السيناريو كيسكي فزاتي باسكو قلت لي انت السيناريو اللي عجبك وقلت له اوكي سي نورمال انا واش عجبني باسكو يتريت ان بتي بو de la détresse d'un homme qui un jour arrive, si tu veux, avec l'âge, au crépuscule de sa vie, il se retrouve quelque part, c'est par une mesure bureaucratique et tout, il se retrouve quelque part une main devant, une main derrière, et il n'a rien. C'est-à-dire, il ne sait plus, il a passé toute sa vie à travailler, et après il se retrouve relativement SDF, parce qu'on lui dit de quitter le logement d'astreinte, comme les cheminots, les carreaux, les avocats, les juges, les procureurs et tous les médecins et tout, ils ont tous des logements d'astreinte. Et généralement, ils doivent les quitter pour qu'un autre puisse rendre la place de manière naturelle. Et quand même, c'est-à-dire que le gars, il a passé sa vie. Et puis en même temps, moi, ce qui m'a plu, parce que je crois que quand même Anis, c'est quelqu'un de très sensible. C'est-à-dire il a un cinéma proche de l'être humain, du désarroi. Il a un côté relativement un petit peu d'enquêteur, c'est-à-dire il fait une radiographie sur notre société. C'est-à-dire bon, il a parlé d'un certain âge et je crois que quelque part le film va interpeller tout le monde. Parce que les gens adorent plus ou moins les كبروا صحيح يشوفوا روحهم في داك الشيء وانا باش محسوب en dehors du pitch وانا نقول لك العكس c'est-à-dire que pour moi il ne s'agit pas de jouer il s'agit d'interpréter c'est différent dans le cinéma pour atteindre si tu veux un résultat, d'abord il faut être imprégné. Et puis en même temps, je suis contre l'idée entre le personnage et tout. Non, parce que je sais que quelque part, ce personnage est un personnage virtuel. Mais moi, j'existe à travers lui. Donc j'essaye d'épouser un petit peu le personnage en lui-même, parce que de par le fait de mon travail, et puis en même temps, comme je suis quelqu'un de curieux, je suis tout le temps en train de voir, de regarder ma société, les gens, comment ils se comportent, des monnaies, tout ça. Oh ben là, quand je vois, me viennent des réflexes de gens que j'ai aperçus, j'ai vus, des monnaies. C'est vrai que c'est un petit peu, bon, c'est rigolo, c'est l'école américaine, c'est un petit peu l'école, moi. الله يذكره بالخير أقول لك dans le grand taxi driver Robert De Niro
Jack Nicholson. J'ai peur de dire une bêtise. Non, dis la bêtise. Non, خليها. Non, dis-la. Scorsese, non? Non, pas Scorsese. Oui, aussi, Martin Scorsese. Tiens, il y a une chose, si tu veux, bon, pour parler un petit peu de cinéma, vous savez que Martin Scorsese, il faut savoir que c'est l'un des plus grands films. Mais en même temps, c'est quoi? C'est le montage. C'est lui qui avait monté le film culte avec la génération des années, les années 60-70, McLovin Noir et tout, Woodstock, avec 3 caméras. C'est lui, il était chef monteur. Puis par la suite, طلع السلم من تحت كبالي، ولكن هو عايش في الملك، أنا جيت له. C'est ça la différence, oui. Rachid Belallel, dans le personnage, ça a donné quoi? Quelques extraits, séquences. T'as le jeu, tac. Oui. Montagnahum. Ah bien. Voilà. تحب نضربوا الله. وين ضربت الله؟ Allez, c'est d'aller. Deuxième extrait vidéo. Ah. C'est pas facile de jouer avec un téléphone. C'est vraiment pas facile. À l'époque, ma cage est sonnée. Oui. Parce que c'est normal, on ne fait pas sonner. Et puis en même temps, c'est en post-production. Bien sûr. En même temps qu'il est sonné. Il faut vraiment le stress réellement qu'il est sonné. Ça, imaginez une sonnerie. La mise en scène est assez elle interpelle vraiment et assez frappante. D'ailleurs, ce qu'il y a de bien dans ce film, c'est ce qui a fait un petit peu le prestige du cinéma. C'est l'avantage, l'image par rapport au dialogue, et tout ça. Donc, moi, je pense qu'il faut rendre au cinéma sa nature première. Moi, à mon avis, quand je donne un cours au Hadjan, je écoutez, le scénario et tout, avantager l'image. ما ديروليش الحوار تاع هذا وين جيت من هيا هما هذا واش صبت في المارشي بو عليك توسي هذاك نحي جات. Il faut aller vers l'image. Et puis en même temps, pour revenir à l'interrogation de l'animatrice, il n'y a pas une volonté politique d'aide à la production de courts-métrages. Parce que moi, il me semble que c'est là où les jeunes peuvent aspirer à rentrer de plein pied dans le métier, tout ça, de maîtriser tout. Donc, il va falloir encourager une production quantitative. Oui. Parce qu'il vaut mieux perdre de l'argent dans un court que perdre de l'argent dans un long. Il vaut mieux perdre 200 millions dans un court que perdre 6 milliards dans un long. C'est vrai. À mon avis, il faut encourager les jeunes. Pire encore, moi je souhaite que cette commission de lecture, c'est-à-dire, ne balise plus les courts-métrages. C'est-à-dire, اللي يجي مرحبا به قال له اعطوا له راه يخدم على روحه. On verra, parce qu'il y a un élément important dans le cinéma. أنا de toute façon أنا اللي يجي مرحبا به في المهنة هذه. parce que على بالك وقت نستناه كي يروح للعرض. لأن l'écran ما يكذبش.
قد ما بومبي قال انا وابرز مخرج وانايا رايح ندير الابداع وندير لكم فيلم نزعزعكم كاع سيرتو لا جينيراسيون قديمه بحالي كنوروا لكم واش حنا نعرفوا نديروا ويتو. مرحبا بك خويا مرحبا الله يعاون. انا نروح اون سال دو بروجيكسيون ذاك النهار نشوف خدمتك ونشوف الامكانيات الضخمه تاعك. سي تري بيان. اي لو بير dans le cinéma c'est qu'on peut accéder au métier par effraction. عندك un cousin, un parent, معرفة ديمونا تواسي ياك تواسي. Mais le problème n'est pas de faire le premier film, mais d'assurer le titre tout en assumant la fonction. Parce qu'à la belle film, le plus difficile n'est pas le premier film. Deuxième. C'est deuxième qui confirme. وشوفها في السكتر ايتو شحال واساو البرمي و طلعوا فرامه خلاص. باسكو الدوزيام والو نجحت في البرمي. الدوزيام يكون سوبيريور. C'est-à-dire on peut pas imaginer هذاك واش يسمى هذاك الكورور هذاك اللي واسي هكذا. بولت. Usain Bolt. On ne peut pas imaginer il court dans un temps bien précis. On va dire plus. C'est-à-dire que le cinéma demande à ce qu'on aille vers la qualité. Et c'est pour ça que je suis admiratif devant le jeune Ennis. Il avait fait le hublot, bon, plus ou moins, mais tout ça, etc. Et je pense que quelque part, il vient de faire passage à niveau, et c'est gratifiant de recevoir 3 prix dans un festival. Alors ben qu'on était une petite délégation et tout ça, même le consul est venu me féliciter. Parce qu'on a c'est tout. Donc, j'ai vu pourtant de belles choses. Hein. En plus, j'étais très content parce que là, le film, s'il a remporté 3 prix, parce qu'il y avait une compétition de valeur autour. Parce que j'aime pas courir avec des handicapés ou la haja, 1500 mètres, où j'ai boulé واحد معوق ولا واحد يديروا له بولي au pied ou la haja et tout, باش نربح. Parce que là, كي تجري، إلا تجري وحدك. راك الأول، مي راك الآخر ليا. إلا تجري مع الآخرين. C'est là où la valeur de ce prix a une importance. Puisqu'on aborde le sujet des courts-métrages, on va passer à la chronique de Hajar Teitam qui revient sur les courts-métrages primés. الافلام القصيره اللي داو جوائز عبر العالم. Exactement. في الجزائر ça sert à rien كما يقول لي داو في الجزائر ça sert strictement à rien de le dire. دونك سورتو في هذه السنوات الاخيره اللي ظهرت مجموعه كبيره من المخرجين اللي يحاولوا يديروا افلام قصيره، ويعني من بين هذه الافلام كاين بزاف افلام قصيره اللي نالت جوائز عديده في مهرجانات دوليه في الخارج كما اللي سبق وهدر عليها بيسك رانا نهضروا على انيس جعاد لو هوبلو اللي يعني دا جائزه meilleure réalisation au Festival international du court-métrage maghrébin وجدة. دونك هذا الفيلم القصير اللي يعاود يحكي على دي جون اللي عندهم مشاكل اجتماعيه يعانيوا من مشكلات البطاله ويحاولوا يعني يهربوا من هذا الواقع اللي راهم عايشينه. ونشوفوا ان بسيت اكستري ونعاودوا نقولوا جوست ابري. يا هشام يا خويا حياتي في اللعب. انا الحانوت تاعي راهو في اللعب. ياك تفاهمنا تخلص لي راس الشهر ولا لا؟ وين تحوسني نلقى خدمه؟ ما عنديش ميم با الدرهم باش تيكي تاع طرولي. J'espère que tu vas bien. Gros bisous et à lundi. بالروميه تاعك هذه ما راكش رايح بعيد خو. بالله. فرنسا ما يسحقوش القارين عندهم بالكيلو. تيماجيكا ما عندناش هاد لافي. ترانا ديجا رمينا رواحنا.
Voilà, le Hublot, qui a même enfin, une mention spéciale les jurys du Festival international du cinéma vu d'Afrique en 2013 au Canada, à Montréal. Donc, le court-métrage, il y a un autre court-métrage, un autre réalisateur, Les jours d'avant, Karim Moussaoui, voilà, donc, qui a été sélectionné les Césars. Il a été sélectionné la grande compétition. Aussi, il a eu un prix, le grand prix du jury, le festival Premier Plan d'Angers, où il a fait le ممثلة سهيلة معلم أحسن دور نسائي. دونك هذا الفيلم القصير من نوع الدراما اللي عاود يولي على قصة اجتماعية أثناء العشرية السوداء. نشوفوا un petit extrait. كيما قلت لي الحالة ولات ماشي مليحة، لازم نروحو نعيشو عند خالي. وعلاش كان لازم علينا نروحو؟ واش درنا حنايا؟ ما درنا والو. يا بينو كاين واحد راح يعاونك في القضيات. واش كنت حاب ندير من بعد؟ ما كنتش على بالي. جبل جاوب على السؤال. مضي ايش كاين؟ Un très beau court-métrage, il a été même sélectionné pour le festival de Carthage. C'est-à-dire le court-métrage Les jours d'avant, a même جائزة الوهر الذهبي في 2014 في فيستيفال المغرب لا نعالجي في وهران الفيلم العربي الفيلم العربي اكزاكتومون. دونك كاين ثاني فيلم قصير مختلف تماما عن هذه الافلام القصيره اللي يتناول موضوع اخر كما رانا نشوفوا في لي زيماج. هو فيلم قصير اللي اسمه الجزيره تاع امين سيدي بومدزين. Il a été produit par Talafilm. Donc, le court-métrage, le meilleur court-métrage في الفestival à Abu Dhabi في 2012. Et le grand prix du court-métrage au festival maghrébin de Oujda au Maroc en 2013. دونك هذا الفيلم القصير تاع 35 دقيقة يعني سي اون اوفر دو ساينس فيكسيون اللي يحكي على الهجرة لكن بنظرة أخرى مختلفة تماما عن الهجرة اللي نعرفوها. سي ان فواياج دون ليسباس اي لو طون تاع واحد كان عايش دون اون إيل ويعاود يجي دون ان بيي وين il sera obligé de s'adapter avec les gens. Voilà. Et il y a peu de dialogue في هذا le court-métrage. C'est les meilleurs films. Voilà. Il n'y a pas de dialogue. Oui. Albert Charlie Chaplin, jusqu'à présent, ça marche. Voilà, le silence c'est un souffle في السينما. Exactement. Donc كاين فيلم قصير آخر اللي هو اسمه خويا تاع أنيس كوسيم اللي يحكي على قصة تاع واحد مربي مع 3 خواتاته ويعني يحقرهم سي لو فخير ماتشو. الدور هو الصغير كاع بيان سور. فوالا هو الدور اللي يلعبوه نبيل عسلي قبيح بزاف. نبيل عسلي. شوفوا ان اكستري. روحي ما كنت فيها ربي تكون وراك ولو قولي ما تزعلش شوفي فيها طلعي راسك وين ها كنتي هضري ما درتي والو ها وخرجي ما تخليكش فوالا خويا اللي كان دا جائزه في المهرجان تاع لو فيلم لوكارنو en 2010 en Suisse. ويعني ايضا في هاد السنوات الاخيره ظهرت ثاني مجموعه تاع لي رياليزاتريس دي فام الجيريان اللي يحبوا يديروا ايضا لي كور ميتراج. نقدروا نعطيو ان اكزامبل كيما رانا نشوفوا تاع فوالا صوفيا جيما مالمون ان سامدي ماتان اللي تندار en 2011. Donc, franco-algérien. Oui, exactement. Donc, c'est un regard critique sur la société algérienne et cela à travers une histoire d'une jeune Meissa.
فوالا هذا الفيلم القصير اللي شارك في عده مهرجانات دوليه، ويعني كان كأحسن فيلم قصير في مهرجان كليرمون فيرون اللي هو مهرجان تاع أحسن الأفلام القصيرة في فرنسا معروف. دونك تانيت وأخيرا نصيبوا فيلم قصير آخر اللي اسمه قولي لي تاع صابرينا دراوي، هو تانيت اللي تحصل على عدة جوائز من بينهم في الجائزة في الفيستيفال دي كولتور دافريك دو سينما دو داكار en 2008، وشارك من في أيام سينمائيه في قرطاج وعده مهرجانات اخرى. هنا نشوفوا باللي يا دو بوتونسيال في السينما اذا يشاطرني الراي مسيو رشيد بن علال. نو باسكو اذا نشوفوا كاين افلام قصيره دي كور ميتراج بريمي على ليترونجي وهنا في الجزائر يعني ça reste un peu diffusé ولا ما تلحقش للمجتمع الكبير. هذا مشكلة كبيرة peut-être. Non, parce qu'il n'y a pas d'encouragement. C'est-à-dire que les gens ont besoin d'avoir une espèce d'accréditation au niveau de l'Europe et tout, un NTSF. C'est-à-dire il m'arrive même des fois pour essayer de voir un film algérien parce qu'il ne circule pas le film algérien en Algérie. C'est-à-dire il faut être en Europe pour essayer de voir un film algérien. Donc il n'y a pas de distributeur, il n'y a pas de salle adaptée, il n'y a pas d'encouragement à la production. Par exemple, tu as Jama Sofia et Sabrina Draoui et tout ça. Il faut dire l'année où on a خدموه les films. ما قلتليش les années. Les années. Il a été. وقتها خدموه. بصح سي فري كو تاع صوفيا جما طول بزاف لو تورناج باش. Non, c'est pas une question de tournage. C'est-à-dire entre le moment, parce que dans le cinéma, c'est une espèce de temps qui passe, mais c'est effrayant et horrible. Par exemple, pour un court-métrage, c'est-à-dire entre le moment où on a l'idée, le moment où on نكتبو, le moment où on سيبو منتج, et le moment où نحطوه, كاين à peu près عامين. Ça tarde. ياك. ومن بعد باش لا كوميسيون تواجب يلزم à peu près encore هاد 6 شهور ولا عام. إلا قبلوه باش ومن بعد يبداو يمدوا شويه هذوك فليسات باش يطم ليكيب اي تو. C'est quand on voit un petit peu Jama Sofia ولا صابرينا دراوي ولا أمين سيدي بوميديان avec الجزيرة ولا حاجة ça fait à peu près 4 سنين ما زادوش يساو. C'est vrai. Donc c'est ça où il n'y a pas d'encouragement. Voilà, il n'y a pas d'encouragement. C'est là où c'est-à-dire que moi, bon, puisqu'أنا تاني أنا على بالي كنت نواسي لي لون وليت الكور باسكو جاب لي ربي نتحكم على الوقت على لي ديلي تو سطحت في فخا c'est-à-dire long ou la cour. كيف. D'abord on n'a pas de producteur qui se préoccupe de la phase de post-prod, c'est-à-dire il y a tout ce qui est clinquant dans le cinéma. C'est la réservation d'hôtel, le fil de sécurité, aux amateurs barra, la caméra, silence. Et quand il s'agit de la phase la plus importante, dans la confection d'un film, parce que moi, il y a 2 piliers porteurs dans un film. Il y a le scénario et le montage. Et quand le film passe en montage et tout, ما عندناش دراهم، ما عندناش المونتور، ما عندناش. أنا عندي فيلم واسيتو واش اسمه بالعربية؟ حفلة تسمى رغبة. Un bus nommé Désir. واسيتو en 2009. درك مازال البروديكتور في الامريكان يوري روحو في فيسبوك ياكل لا لونغوست اي تو وانا j'arrive pas à terminer alors que j'ai besoin de 2000 euros ولا 4000 euros. C'est vrai. Alors, il y a rien qui encourage en amont, en aval, il y a rien qui pousse quelqu'un. باش نقولها لك والله بصراحه أنا عييت وحبيت نحبس كيما يطوريسكولا كيما لي إيطاليان اللي à un moment ils savent que c'est plus possible. Alors qu'ils savent, j'ai pas d'argent
باغ اكزومبل المرحوم هذا سينات بورتوغي مانويل دي اوليفيرا مات ا 104 ومازال خدام تو من مي لا انايا صديق كان ما نجمش قبل الوقت نو صديق تموت بالقنطه وي فوالا دائما ما كاش دائما على بالك ما جاش على بالك باسكو لا ديفيرونس انت سيناس الجيريان انديجين اللي عايشين وي يا سيناست بيناسيونال ايميغري استالي في اوروب ايتو دابا هو واحد القيس كان هو على بالو لي بروجي اللي رايحين ينداروا يسي كانوا يعيطوا لي من باريس قال له رشيد على بالك كان مناسبه هذيك لاني عرب لاني اتلمسانيت ومنا تو سا يفو ديبوزي تو نقول له مي كومون توا تو سي مو شوي ا كوتي بيرسون نو ملو دي هو يخبرني هو على بالو بوش يصرا زيد لها هو كي يجي من فرنسا لوندوما كان يشوف ليكس مينيستر انا كون جونفوا دو كوريي ونقول لهم حبيت تستقبلوني باش نقول لكم كوم هذا من والو خيا البلاك اوت توتال ولا بالك جيتي بلاك ليستي غير يعيط هذا سبابان نقولوا له الوزيره يعني ابسط دونك مي سي كون جو ترافاي تعرفي quand on est en tournage on règle plus les faux problèmes. Les faux problèmes وتعلمنا نخدموا في الدقيق. لا تعلمنا نخدموا في الدقيق. انا كي واسي لي بلان كي واسي فيلم تعلمت نخدم في الدقيق. سكو سيناس كيما رشيد بوشارب ولا نادر ما قلنا عشيتو يقعد 2 مينوت يقول لهم نو ميرسي جو با الله يعاون. انا نو تعلمت مي هو ما يجيبش يخدم في ظروف التواي مي لا لا كان يخلوني نخدم بها وي ظروف ديالو خدم 10 في العام ندير 10 قال موتور لا كلاس سي رشيد شوف راح نشوفوا لا بوندانونس تاع في ان بوس نومي ديزير حافله اسمها رغبه وانا جو بروفيتي باش نعاود ريغليك الميكرو تاعك ابعث لا بوندانونس بعث حنا با Tous les mêmes, on est des salauds. Tous les mêmes, tous les mêmes. Tous les mêmes, on est des salauds. يديروا باش يغسلوني. لا ما تعرفهاش. هادش عمر محمد خرج. لا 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 Marine. Un bus nommé Désir. Ouais. Ah. La classe, hein. Ah. J'aime bien. منين؟ t'as chômage neuf. Non. Non, il y a fait si tu veux, moi je voulais aborder un petit peu le problème que vit la femme et tout, les contraintes sociologiques, la difficulté d'exister en tant que femme en Algérie. C'est pour ça que j'ai écrit ce film, pour montrer un petit peu aussi l'impuissance des hommes. Là, j'ai touché l'orgueil des hommes. D'ailleurs, regarde, quand la bande-annonce commence, il n'y a que généralement écolo, toutes les mêmes, c'est des... Sauf ma mère par respect. Ma soeur par là, fierté. tu as remarqué l'adaptation Taïel au Submarine. Tous les mêmes, on est des salauds, sauf mon père par respect. L'axe. C'est-à-dire, je crois que quelque part, si tu veux... Et j'ai déposé un autre scénario qu'on a refusé. Alhamdoulilah, جات l'affaire هذيك تاع الطيارة هذيك تاع جيرمان الماشين اللي ماتوا فيها 152. À cause de quoi? Parce que le copilote جا خارج راح يطير الماء الاخر ما يحبش يحلوا الباب ياك وراح سويسيدا وانا كتبت سيناريو ومن بعد رفضته لجنة القراءة لأن قال لك يا سيدي السيناريو فولغير علاه باسكو نهضر على زوج نساء يتلاقاو
صافي لونطون نتلاقاو شيتو يدوو واحد عايشه في فرنسا والاخرى عايشه هنا الجيري، يبقاو يقصروا يا ماما وحده تقول لها جي انفي دو فير بيبي وتعاود تخلط. قال لك يا سيدي علاه تهضر على هادشي باسكو موا كونتريرمون à l'image que souhaitent les Européens. Par exemple, c'est très facile pour moi de voir un petit peu l'aspect ou les conditions de pression que vit la femme. C'est facile, nous les واحد يضرب المرأة et tout, c'est facile. وتعجب ليه en Europe. أنا non, أنا قلت نوري مرة elle a envie de faire pipi et elle n'arrive pas. Parce qu'il est vrai que c'est un problème saillant. Parce que برا في الطريق لا باش نقول لك انا كيف يقولوا لي نوريزي ولا ما نعرفوش انا تو مي ديبلاسمون جي سي اون فونكسيون دي تواليت كو على بالي بلاص ودا وين بنروح على بالي الفوق دي دوش عند بنروح ايتو مي ايماجين تو اون فام كي سور ما جي انيمي اون ايميسيون راديو على بالك على هذا لو تيم وين قلت كان واحد المير ولا ما نعرفوش معايا قلت له سيد المير نورمالمون كي تحلوا قهوه تحلوا هادي vous obligez les gens à avoir des toilettes, ça c'est la moindre des choses et ça se fait pas. Il n'y a pas de contrôle et de raqaba, tout comme il n'y a pas de contrôle et de raqaba au niveau des films que finance le contribuable. Parce qu'il faut bien qu'on rende des comptes. Il faut bien qu'on dise عطاو لي 2 مليار ولا 3 مليار واش واسيت بهم هادي او الفيلم كيف نجح ولا ما نجحش من هنايا. Et puis en même temps, ça dit, il faut qu'on soit comptable. Parce qu'on ne le fait pas avec l'argent تاعنا ولا دو برودكتور. البرودكتور نقولو عبيد عنده خماسه صاري يعطوا له الدراهم باش من بعد يمد الكميه ويشري كات ويشري هادي ويعطي الكميه قال هذا ما نجم نمد لك. نو فودري نكونوا كونطابل ابخي ماشي افون. فوالا فودري نقلبوها الرقابه تجي من بعد ما تجيش من قبل. سا بيان سور بريوري. بون نمشيو نشوفوا مع صح نديروا بوز باسكو تفكر واحد البرودكتور شغل قلقوا بزاف. نديروا بوز نروحوا نشوفوا احدى المهن في مدينه الغواط. فوالا نبقاو في الفن واليوم نشوفوا توجور في مدينه الغواط نشوفوا حرفه صناعه الالات الموسيقيه والعود بالتحديد مع الحرفي محمد الجودي وابنه حمزه اللي هما كان الوالد تاعهم ولا الجد تاعهم ربي يرحمه هو اللي كان بدا هذه الحرفه في بدايه سنه 42 ويعتبر من اوائل اللي صنعوا العود في الجزائر. هنايا نشوفوا اكثر تفاصيل في الريبورتاج. في جولتنا مدينة الأغواط زرنا ورشة أحد أوائل صناع آلة العود الجزائري وهو الحاج مبروك رحمه الله، وين تلاقينا بابن عمي محمد وحفيده حمزة اللي رواو لنا قصة عائلتهم مع العود وباقي الآلات الموسيقية الوترية. قال لي كانت ذاك الوقت سينما مزي داروا ذاك الوقت فيلم مصري فيه وراو العود وكذا. قال لي تفرجت الفيلم بقات الصورة نتاع العود بين عينيه وبقى يخمم كيف يخدم العود. هو قبلها لأنه كان الأب تاعو نجار وعمو نجار من عائلة حرفيين. قال لي ملا جربت أول عود خدمته في 42 هو في الزاوية التجانية. أول عود ليه خدمه في 42 قال لي كان صادق نجح فيه. منها بدأت المسار تاعو بدا في صناعة العود وعرف أسرار العود ويعتبر من أول مصانعي العود في الجزائر. علم له تلاميذ في شروط النهضة اللي مالك بن نبي كاين ارتيكل يحكي على الحاج مبروك. قال لك جيت الأقواط لقيته علم في ثلاثة شباب. كان عنده تكريم في 24 نوفمبر 1954 كرمته السلطات الفرنسية أعطته شهادة لو تيتر دو مير ارتيزان الجيري زائد ميداي برونز. رغم الإرث الثقيل اللي تركوا لهم الحاج مبروك إلا أنه عمي محمد وابنه حمزة الجودي يحاولوا مواصلة المسيرة وتحدي الصعوبات اللي تواجه حرفتهم. أنا أخدم القانون العود الفيولون والتحف ثاني من التسعينات اللي هي كانت ماشية بيان كاع
ومن 90 لهون تهمشت الحياه ماهيش نورمال، نقصت الخدمه وقلات الماده، قلات ياسر. نصنع ونصلح كما الشيخ الله يرحمه. عمي محمد مازال يخدم العود بطريقه تقليديه وعلى اصوله، ويرغب في تكوين جيل جديد من صناع الآلات. الكوك هي الأساس. كي يخدمها الواحد، يخدم لها البرا نتاعها، البرا، ومن بعد المنجق تاع المفاتيح، ومن بعدها السطح، ومن بعدها يبدا يخدم في لافينيسيون، ومن بعدها الخيوط هما توالى. القوملاك هذه راها تبري العود. الزخرف هذيك بلا ماشين، واما الباقي ذيك هالما المارط والسيز والمبرد نخدموا نورمال الرابو. لا جونيس تتعلم، ما تخليهاش تروح. لا جونيس تتعلم، راها حرفة قادرة، معناها فيها الدراهم وفيها الفكر. قادر تخدم حوايج أخرى، كي تخدم هذه الآلات الموسيقية تخدم حوايج أخرى كاع، هي تعطيك الفكر. عائلة الجودي تسعى لمواصلة ونشر صنعة الآلات الموسيقية الوترية بالرغم من الصعوبات وتغير الذهنيات، لأنها عائلة تعشق الفن والتقاليد وترغب في المحافظة على تراثنا وهويتنا. كما قال الحرفي محمد الجودي فيما يخص شوقي التكوين ولا ريلاف، كان نقص تاع اهتمام بارابور الزمان. كي دير مقارنه صغيره، والوالد تاعو اللي بدا هذه الحرفه ابري من سنه 42 علم عده حرفيين معروفين عندهم اسم دوكا، كيما محمد بن بشري، بالقاسم البشري، هادو علي علوط، علي العمري، هادو كاع في الغواط. وكان مام في عين صالح، في بشار، في عده مدن اللي كاين دي زيلاف تعلموا عليه راهم يواصلوا هاد الصنعه. الحاج باش نمدوا معلومه برك، الاب تاع عمي محمد الحاج مبروك ربي يرحمه، وكان ايضا مؤسس فرقه توريه في مدينه الغواط، وكاتب وملحن. هذه الفرقه كانت تعتبر شغل خاليه تاع الجيش تاع جبهه التحرير. لا ماشي جبهه التحرير، قبل بي فوالا، حزب الشعب فوالا. ميرسي بوك. حزب الشعب الجزائري. حزب الشعب الجزائري كانت تطمنوا الاموال في هذاك الوقت كي كان النضال ضد فرنسا. وكان الحاج مبروك التقى بعده فنانين عارم، منهم صباح فخري، التقى امام عبد الفتاح الصبري اللي هو كان رئيس فرقه كلثوم، وتلاقى بهم هنا في الجي. كان الاستاذ جورج ميشيل هو استاذ موسيقى في بريطانيا، وين لعبوا بالعود تاعو واعترفوا له بلا فالور تاع العود تاعو. وكان مام هنا في فنانين جزائريين خدم العود لعده فنانين، منهم رابح درياس، احمد وهبي، حاج محمد العنقا وغيرهم. مام الفنانين المغاربه كيما عبد الوهاب دوكالي وعبد الهادي بالخياط. والان وليدو عمي محمد والحفيد تاعو يسيو ويحاولوا يواصلوا في المسيره تاعو باش ان شاء الله هذه الحرفه تبقى، خاصه هذا العود ولا عود عربي بينتوش الجيريان كما نقولوا. ربي يوفقهم وبون كوراج بور لا سويت. يعطيك الصحة صلاح الدين طبطوكيا، ميرسي بوكو. دوكا تلحق وقت الجيجمون. سي رشيد، واش رايك في السوجي تاعو المونتاج؟ Non, il y a bien un sujet, c'est-à-dire au niveau de la présentation et tout. Mais pour moi, quand je vois des sujets pareils, quand je vois un petit peu des personnages âgés qui ont une espèce de hnitidéum et tout, et bon, ça la difficulté, c'est que je crois que quelque part, à tous les niveaux, même dans les métiers l'audiovisuel, il n'y a pas une espèce de relève. Moi, je vois par exemple à l'Institut du cinéma de Fort-de-L'eau, où je كنت نقري حبست. قلت لهم ما نزيدش نقري، لأن pour deux raisons. النيفو تاع les élèves ما لتحت، والنيفو تاع لي فورماتور لتحت. دونك أنا قلت لهم ما نجمش نشارك معاكم، لأن كي نجي نقري كلي وليدي راه في وسطكم. Je ne peux pas. ضميري ما يسمحليش نزور ولا نغدر une formation ولا حاجة. J'ai préféré ne pas enseigner, c'est tout. Donc c'est une question de relève. Et puis en même temps, il faut se dire aussi, je crois que quelque part, c'est des métiers qui vont relativement disparaître.
Par exemple, quand on voit la technologie nouvelle, tu as les imprimantes 3D, tout ça. Moi, je pense qu'il faut maintenant avoir une imprimante 3D وعندك عود خير من العود الحقيقي. صح يبقى الحاجه يخدموها باليدين عندها ولا الانالوجي كنا نخدموا بيدينا قال لك ديروا l'analogie. C'est vrai, le montage c'était sur bande, hein, les procédures étaient tous. C'est plus difficile. Il y avait la pellicule. Ou quand par exemple pour le choix des prises ou la haja parce qu'on avait un chutier ou qu'on a la pellicule, ça نحكم la pellicule هكذا هكذا ونعملها شغل un éventail pour voir هكذا avec par exemple la lumière وكنت نروح زار et puis en même temps je faisais des filets et tout, je voyais les images et tout. Ça c'était un contact charnel, c'est-à-dire que j'arrive pas. Par exemple, j'ai travaillé avec des monteurs numériques, vidéo et tout ça. Bon, s'il est vrai qu'ils maîtrisent relativement le logiciel. Le drame, c'est qu'ils n'ont aucune culture de l'image. Ça y est, il faut que les touches. Mais au lieu de regarder l'image, il regarde son logiciel, ses fenêtres. Et en plus, moi, je ne comprends pas comment on arrive à apprécier les choses. Ça qui est Abbas, les fenêtres ou à la ballonne. Le cinéma a besoin d'attention. C'est-à-dire, c'est comme par exemple en cuisine. Par exemple, الماكلة اللي طيبها في الجمر ولا الماكلة اللي طيبها بالغاز ديفيل وحاجة. C'est différent. Et le cinéma est comme ça. Le cinéma a besoin que l'on tourne بالجمر. Les films تاعو هذا. في الكانون. C'est Rachid Ben Allal, merci beaucoup d'avoir été notre invité. C'était super. Juste pour terminer, dans le cinéma, il y a une chose incroyable. Bon, dehors, l'écran ne ment pas. Dans le cinéma, c'est très simple d'être compliqué. Mais c'est hyper compliqué d'être simple. Ça, c'est la philosophie. Merci beaucoup. C'est Rachid Ben Allal. Ça m'a fait plaisir. Le plaisir est partagé. يعطيك الصحة. ولي رايح إن شاء الله الناظور نقدم الفيلم تاعنا. Les terrasses في الناظور très prochainement. مرزق إن شاء الله ونعاودوا نولي بالك بجايزة. مرحبا بك جو ليسبير. هنا ناخذ الطبايع. هكذا باش نحكوا لا دوزيام بارتي تاع لي تيراس والمشاكل اوتور دي تيراس. ونحاهم كاع يعطيك بالباروداج. Merci encore une fois tout, merci les gars, merci Salah Haddin, merci Hajar Tita, merci l'équipe technique, la régie, توما اللي راكم تشوفوا فينا كل يوم من الحد للخميس من 6:30 ل 7:30 ان شاء الله كنا خفاف عليكم، الا كنا ثقال سمحوا لنا الخطره الجايه نسيو مي ما نضمنوا والو، خلاص في رواحكم بون ويكاند، بقاو على خير.